O ran gan Mererid Hopwood. Braslun o'r stori. Stori am ferch yn tyfu i fyny mewn amgylchiadau teuluol braidd yn wahanol i'w arfer yw o ran. Ac am ei ymdrech i wneud synwyr o'r amgylchiadau hynny. Mae Angharad yn cael ei magu gan ei thad, gyda help ei mam-gu a'i modryb. Ond mae dirgelwch teuluol ynglŷn â'i mam, ac nid yw hynny'n cael ei ddatrys tan ddiwedd y nofel. Mae llawer o brofiadau hapus a normal yn rhan o blentyndod Angharad, fel chwarae gyda ffrindiau, prynu anifail anwes, a mynd i aros gyda'i mam-gu. Yn nes ymlaen, yn ei arddegau, mae'n mwynhau prysurdeb a bwrlwm bywyd yn yr ysgol uwchradd, yn ymddiddori mewn ffasiwn a bechgyn ac yn cael cariad. Ond mae yna islais, yn undertone, o anhapusrwydd sy'n redeg trwy'r nofel hefyd. Mae'r dirgelwch teuluol a cyfeiriwyd ato uchod yn taflu cysgod dros holl fagwraeth Angharad. Ac wrth iddi fynd yn hŷn, dawn fwy chwilfrydig ynglŷn â'i mam ac yn fwy ymwybodol fod bwlch yn ei bywyd am nad oes ganddi fam. Mai yn gynnil iawn, yn sytl iawn, y mae'r chwythdod hwn yn cael ei fynegu. Pan mae Angharad ar fin mynd i'r ysgol uwchradd, mae'n cael ei ysgwyd gan farwolaeth Aunty June, sydd wedi bod fel mam iddi, a hynny o flaen ei llygaid. Ac wrth iddi ddod i'w arddegau, mae ymddygiad ei thad ifan yn gwmwl du sy'n effeithio mwy a mwy, nid yn unig ar ei fywyd ef ei hun, ond ar fywyd Angharad hefyd. Mae Ifan yn gerddor disglair a llwyddiannus, ond yn raddol dawn amlwg ei fod yn alcoholig ac yn dioddef o iselder, depression. Aeth pethau o ddrwg i waith. Mae Eisteddfod Genedlaethol Caerdydd 1978 yn uchafbwynt, ond hefyd yn drobwynt y mywyd Ifan fel cerddor. Daw canmoliaeth fawr i'w ran yn yr Eisteddfod honno, ond beirniadaeth hefyd. Ac yn y cyflwr y mae ynddo, nid yw yn gallu dygymod ar feirniadaeth. Mae'n yfed mwy a mwy, yn cael llai o waith ac felly llai o arian. Oherwydd hynny mae'n syrthio i ddyled, ac un dydd daw'r beiliaid i'r tŷ i fynd ag eiddo oddi yno, gan gynnwys piano Ifan, yr offeryn y mae wedi dibynnu arno am fywiolaeth. Ar ddiwedd y nofel, mae Ifan yn marw o effeithiau alcoholiaeth. Erbyn hynny, mae Angharad yn oedolyn, a dyma pryd y mae hi'n cael gwybod sut a pham y bu barw'r ddynes, a mae wastad wedi meddwl amdani fel mam. Mae hi hefyd yn dysgu mae Aunty June oedd ei mam iawn. Erbyn hynny, mae ganddi ei theulu ei hun, a hithau wedi priodi ac yn disgwyl plentyn. Mae darganfod y gwir ynglŷn â phwy yw hi yn ddechrau newydd iddi.